Enter front, show me who dash you that loti loti cloth. Eh? You go tell me who dey dash old cloth for this regime. Baba, is Auntie Franca o. Who be Auntie Franca? Enter inside, go knock that door. Knock there, make the person come outside. Eh? Tantu, as you say you no dey hear word ko. Kin ce ba ki jin kunne ko? As everything wey dem give you, na you dey collect, dey hold for hand. Ba ki ji ko? To see. Oh, na this one na him give you clothes. Eh. Wannan wanda ina gani haka. Emi, madam, I want to tell you, make you no dey dash my pikin cloth again. Kina ji na ko? You don't know. She tell you say she no get cloth. Abi you wan just spoil my daughter for me? How the cloth wey I give her wan take spoil her, oga? Nge. Ah, the cloth wey I give her wan take spoil am. Ka ji mini maganan banza. Eh? Oh, I know your plan. I know your plan. You wan help me tear my daughter eye, ko? Really, nigga? But you see this my daughter eye, ko? Eh? This her kolo kolo eye. E no go open pass like this. I no understand. I no understand wetin you dey talk. Nge. Baba, but me, I like the clothes na. The clothes is fine na. Shut up your mouth, Baba, Santu. Me, I don't like this type of thing you are doing o. Emi, eh. Alan, ba ki rufe bakin ki ba ko, Santu? Santu, wetin you know? Me kin sani a wannan duniya? Baba, eh? Now see how you flog me now, Baba. Me, I don't like this type of thing o. Kar ki damu, make I just finish with this one wey no know wetin e dey do. Zan dawo kanki. Wetin you know? Eh? So person no fit help person again. Oh. Emi, eh. This one na helep. No dey give my daughter cloth. I just come make I warn you, kina ji ko? If you wan even give my daughter cloth, na old cloth wey you don use finish, na you dey carry give my daughter. Why you no go buy a new cloth so that make I know say na helep you wan helep am? See wetin you dey give my daughter, ku gani. Wetin be this one? Dala duniya, make una see wetin be this. Eh? Wannan kayan karamin yaro ne ko mene wannan? See, bring am. Go bring. Nge. See wetin you dey give my daughter. Where that patari dey? Ku gani mini. See wetin you dey give my daughter. Wannan ba patari bane. Wannan, no, just look am. Wannan ba patari bane ko mene wannan? Eh? See wetin you dey give my pikin make e wear. Because you wan spoil am. This cloth wey e wear no fine like this. The way you dey look am, this cloth wey e wear, e no fine. Miangwa, I take your daughter as my junior sister. Na why I say make I give her cloth wey no enter me again. Emi, na bad thing I do? Nge. You look am like wetin? Oga, I see your daughter like my younger sister. Santu, Sir? How many una dey wey be girls wey I born? Baba, it's only me o. Na gode. You dey see ko? So she no need any sister again. Kina ji na? No carry rubbish dey give my pikin. Give am that cloth, make e dey go. Bata kayan dala. Oya, make e dey go. No, Santu. Take. Come, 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 comot your hand for there. Shiga gaba mu wuce, make e dey go. Oga, I no dey take things wey I don give out. Eh. Oya, post am make you collect am na. Take, abeg. Eh? So to help person na come be bad thing? You dey craze? Kin sani kuwa? See, make I tell you ba, na me be the mai anguwa of all this area. Kina ji ko? Allah, in kin wasa da ni ba, na demolition na im dem go just put this your room wey you dey. Shegiya. Ochada. Oga, I no be your pikin o. No dey flog me like that o. Nge. You see our room. You for stay there, mana. Shegiya. No, you for stay now. Carry red oil just full for your head. Oh, as you no be my daughter, na im make you wan come spoiling my daughters for me, ko? Shegiya. You wan give person cloth, at least you go give am new one. Ko ba haka ba? Carry loti loti cloth dey give am. Ke ko, Santu? Eh? You, your hand be like super glue wey be say everything wey dem give you, you go just dey collect am, ko ba haka ba? Eh? Ina magana. Ina magana. Ko na ko? Eh? Wannan ina magana, you ko na. Allah, sai na ci kanyanki wannan yana, Santu ko? We go meet for house. Shegiya.